Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dulur-dulurku di channel Cakwan Gunawan. Gimana kabarnya dulur-dulur semua? Semoga kabarnya selalu sehat ya. Senantiasa selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Yang lagi beraktivitas, semoga diberi kelancaran ya. Untuk kegiatan sekarang ini kami mau mobilisasi ya, pindah lokasi untuk modal hari raya loh. Nah, jadi kita pindah nggak terlalu jauh ya. Mobilisasinya kurang lebih anggaran sekitar 10 kiloan lah dari sini. Rencana kita mau land clearing lagi ya. Oke, terima kasih banyak buat dulur-dulurku semua yang selalu hadir dan selalu monitor di channel kami ya. Semoga kabar dulur-dulur semua selalu sehat, senantiasa selalu lancar di dalam melaksanakan aktivitasnya. Semoga hari ini akan lebih baik daripada hari-hari kemarin ya. Oke lur, yang lagi melaksanakan ibadah puasa, saya doakan semoga amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Juga yang baru menemukan channel saya, jangan lupa ya dukungannya dengan cara bantu like, komen, dan subscribe-nya ya. Bila perlu tombol loncengnya dipencet juga biar tidak ketinggalan video-video saya ataupun notifikasinya ya. Yang mensubscribe channel saya semoga hutang-hutangnya akan segera lunas. Oke, selamat menyaksikan saja. Semoga video ini bisa menghibur dulur-dulurku semuanya.
Hmm.